Abi parhorasan ma hupasahat hami tuhamu aka amanami inanami haha anggi nang napinaribot saluhut hita nahinaholongan itu hatta Yesus Kristus natumangihon jamita marhite radio pelita kasih di manugoton hita na di bagarabe manang akan natongon di perdalanan tumopot aka ulauta didongani jala di pasu-pasu tu hatta Yesus Kristus mahita saluhutna. Au situa rosmala lumban raja buru situ morang, rap dohot amata padita robet sontar padiangan, MTH, sian HKBP Kernolong Resort Jakarta, makobasi partangyangan di Manuguton. Tapuk kama partangyangata marhitena martangyang na binuatoni amata parjamita. Martangyang mahita. Ali di bata ama anak dohot di porbadia. Mauliate ma ngahehe kami siap puduman nami bi. Naing tangihonon nami masyak katam. Bohal ngulu nami sadarion. Uras mahami asa tamamar saur dohot ho nabadia. Jala mergugu mangulahok katami. Ramoti ula-ula pinakkeni radio pelita kasih. Dohot nama makkesa. Asadinggan patol haso baritau tu sulina tumanginotsa. Songoni dot hami nama kubasi sape. Sahi homa totong maprabisuhi kami. Mauliati mariho di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hata nitu hata turpuk jamita si hangoluhonota di Manugoton imana tersurat di Evangelium Markus bidu 10 mamuka sian ayat 35 sahat rodi 45. Markus bidu 10 mamuka sian ayat 35 sahat rodi ayat 45. Songonon ma hata ni tuhata. Dungi Roma madapoton ibana si Jakobus dohot si Johannes aka anak ni si Zebedeus ay hatanasida guru nami adong do pinangido ni rohanami si lehononmu tuhami nian gabenin nama madok nasida ayaha do pinangido ni rohamu si bahenokku tuhamu dungi didok nasida ma tu ibana. Naing baenom muhami hudul dihasangapon mi. Nasada tu siamunmu. Nasada nari tu habirangmu. Alai nina Yesus ma madok nasida. Dang diboto hamu na pinangido munay. Tung tarinum hamu ma si inumoki. Tung tarparidi hamu ma paridion si paridioki. Gabe didok nasida ma tu ibana. Tarbahen hamido. Dungi ninna Yesus ma madok nasida. Tutudo nian. Inumon muna do si inumoki. Jala paridion muna do paridion si paridioki. Alai nama bain hudul tu siamuku dohot tu habiraku. Dang guru diawi. Di akanaong diradehiadoi. Alai dung tarbege tunasapului, gabe sogoma rohanasida di si Jakobus dohot Johannes. Jadi di papungu Yesus manasida, nin nama madok nasida. Di boto hamudo, dirajai akasi gonggomi bangso do paripe nasida, jala dipaksa akka nasangap do nasida. Alai unang masongoni anggo dihamu. Manang ise hamu nagiot sangap. Ima gabe pangoloi didonganna. Jala manang ise hamu nanaing perjulu. Ima gabe naposo ni donganna saluhutna. Ainang anak ni jolmaipe. Dada asa dioloi halak ibana ubay naro. Ibana do balik pangoloi.
jala mangalehon hosana bahen tobus ni torop jolma. Songoni mahata ni tuhata, jala nagabi odolan ni jamita, ima sian ayat 38. Alainin na Jesus ma madok na sida, dang diboto hamu na pinangidumunay. Tung tarinom hamu ma si inumoki, tung tarparidi hamu ma paridion si paridioki. Hamu ali akadongan ali renungan embun pagi radio Pelita Kasih rap dot AKBP Kernolong Resort Jakarta aka nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus nga hiras rohata di bagas manogoton duksipul hita martangiang dohot mabigi hata ni Tuhata nuaing nagabi odolan ni si pahusor-husoron ni rohata nima uboto manang mga tusi na jinalo. Tuksonya tusad do harohaon ni sasahala na olo madjalo manangahape. Alay dang takas di boto hagunaan na manang aha na jinaloy. Lapatan ni dang di boto na jinalo na tetu na asal dihatahon nama pangiduan nai. Yan akada dana olo dosongoni di jalo. Alay so ditad da manangaha. So diboto daina manang sungod dia. Hape dilehon na mga lehon ima. Ditiyo ma gabi songgo rohana. Ay ledik do. Nina. Jalan molo dialang. Day sabun cak telepon. Ditadahamu do tahe sabun cak telepon. Akadongan. Adong dope dihutata nong tatadikoni di Sumatera Utara dah. Dungi muse, saya dong do nasomap boto ise halak na pinangiluan nai, manang nabuhi mangaleo si jalon nai. Isara ni mangido dekke tu partiga jagal. Ngabal ate. Lao mangido spring be tupad de tarup manang tukang tarup ni jabu. Dungi muse somarada si pata mangido. Suara perduli tu akadongan na holar riko tu dirina do na perlu. Somal na halak na songonon say terdipiliti do partikian na sopi manangotik jala terholang sautit sian akadongan na disolot tom mapangiduan na nariko tu dirina. Iya soi dipakai tikiborngin manang di na sobinoto niya kadongan na mangiduhon tu si pangiduan nai. Ima bakko hada danahon holar riko tu dirina di sarihon so perduli tu nariko didongan manang rikot di hatopan nang tusudina. Di manugoton marhite radio Pelita Kasihon marsaringar dohata ni Tuhata Yesus na manonggoti rohat tabi asa mangido makita di nataboto jalata atusi. Ahado natazaloi tu ibana. Jala gudang do nanaing si jalot tabiate. Lumubi disuguk niari. Bahak dos pangidot tabi. Alana mamuhay akka ulaw manuaing. Jala si pangidot taipe. Dada holan nariko sadari. Nang penyan nunga diazar hot Tuhan Yesus di Matius 6 ayat 10 sada. Lehom madihami sadarion hangudua siapa rininna. Alai dohok do tuari mersugut. Minggu naro, tahun naro sahat tungulu ni pahopu si anak siap pudane. Tapangidohon. Ngulu di Portibion, dungi ngulu di balik ni Portibion musengani. Dari do tahe hamuna. Jala tunjuk muse terbigi di hata ni tangyakta. Lumobi di pangujungi ni tangyang, saya di dok. Gudang dope nanaing si pangidon nami oleh Tuhan. Alai nunga di botoho. Jala radido dia dopamu. Amang jutahe. Gudang ni si pangidot tay. Gabi so targuarab be si pangidohone. Jala mololam juk mo saya mabuka pasar online ngoengon. Saksongoni nang gudang ni akanay baru di Portibion. Lam tabba mamusay uduran manang daftar ni akka narikoti.
Gabi bahenom may muse tu si pangidoon siya debata. Di rohat tamadok ay raidido dia dopan na nitta. Ali dongan ale-ale renungan embun pagi radio Pelita Kasih na hinaholongan ni Tuhan Yesus. Dina adong partikiat di ida si Jakobus dohot Johannes. Dua nasa amon. Satok kipasahat to pangiduan na Tuhan Yesus. Tung disangahon na sida do tutu. Omah hataridaan ni nabut-butul ngasai imang ko hirohan na sida. Dak pola dijagay pakilalaman ng rohan yak kadongan na sida sisean. Dia ma pangiduan na siday. Ninna, guru nami. Adong do pinangido ni rohanami sehle honom mutu kami niyan. Mga lusyor di do Jesus tepe. Dia ma si pangido munay. Lapatan na tutabu dope dimula ni pangiduani. Dungi diuriti na sida mamuse. Naeng bahenom mu kami hudul di hasanga pomi. Nasada tu siamummu. Nasada nari tu habirangmu. Ida ma kadongan roha diri na siday. Tukolan na sida do di rohana di labung ni Jesus. Sada di siamun, sada di habirang na. Gabi tu dia makan asingnya te. Di julu manang dipudi ni Jesus maulaning. Jala di somma tarida naso di boto na sida manot Tuhon. Ise na tu habirang ise tu siamun di Jesus. Daholan amay do uboto sa tahe. Asal di do na sida do pangiduan na. Dungi na so binoto na sida muse, yaduk kaduan di surgoy muse, akan na tu sa bola habirang, ima akan naso si huto Jesus dui. Da songonido di Jesus marhiti upama na di Matius 25. Dungi dohonon nama tu akan na di habirang na. Lao mahamu siya julokon, hamu akan na binuraat, tu api sa liling-liling na. Na pinature di sibulisi do diaka suru-suruan na. Tutu taingot do tuise mapardohan na songono dohonon nito hatay muse. Ima tu akka naso mangalihom mangan, dang mangalihom minum, naso majakon, naso maparulosi, naso madulo akka anggini Jesus na mekmet. Beima hataridan na soboto na sida na dua nakka na pinangido na siday. Pola pangidoon inganan dia birang ni Jesus. Inganan ni akka siya bolok konon ni Tuhanido imuse tu api na soramit topi. Jala halak na disabulay siya munay. Ima akka halak na tutu mangulahon na ni azarhon ni Tuhani. Jadi daksi pangido oni. Alay siulahonot todo. Alani rikok do botot tabi. Aha natapangido siya tuhatay. Ale-ale renungan emun pagi, radio Pelita Kasih na hinakulongan ni Tuhan Yesus. Noek kamu na, singot-singot to tuhitabi nama. Akka aha do di pangido hamu siya tuhatay. Macari ko do botoon na pinangido. Tikos do na tapangidoi, taingot. Sonod do paddo ni debata tu si Salomo, dung di na pinabakit ibana gabi raja gumutihon si Daud. Pangido ma manang aha sile honok kutuho. Sadar Raja Tulu ayat 5. Jala aha di pangido ibana. Nahobartu na manguluhon bangsoi. Ima hatawon manguluhon bangso buluni. Sonang dorohan Tuhan ni mangalusi pangiduan ni Raja Salomo. Noaing pe pasikop bema pangiduan na. Asa pasangap Tuhani nasa natajalo. Unang ala naing asa songon na didongani diyaw. Unang ala namasa manang somal tadok tren nuaing. Na pop. Jala singoton. Unang gabi hita manang nahatsit siyan na tapangido na sotope tu hita. Manang na hinalomohon. Ida torok nai na luja marsak. Dibayan akka pangototoy. Marhite marbaga-baga hok kamoraon siya dalan namura. Jalahato. Ida magudang ni akka nahona di pangototoyo ditik kinaparpudion. Alaso di boto tuise patuk na mangido hamoraon. Alani akka dongan niulaha mamandok. Taboto bima aha jala tudia bahenon na tapangido. Dungi tuise do patut na hita mangido.
unak salah hasakatan ni pangiluat tabi. Amin martangi yang mahita. Ali Tuhan, ajari kami ahat nasitok pangidon nami. Jalati kos tuise ndo patuk nahai mangido. Ramoti jala pasu-pasu mahami sadaro di sudi ulaon nami. Pasu-pasu ma radio pelita kasihon menezimedok perkarejona sudi di bagasan hahi pason dot iras ni roha asa gabe pasu-pasu tu torok jolma. Amin. Sahabat Radio Pelita Kasih yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, marilah kita mendengarkan beberapa informasi berikut ini. Bila Anda ingin merespon renungan pada pagi hari ini, dapat menghubungi Pendeta Robert S. Pandiangan MTH di nomor telepon 0813 7703 7714. Jika sahabat RPK ingin mendengar ulang renungan ini, dapat mendengarkan di kanal YouTube HKBP Kernolong. Dan di kanal yang sama tersedia renungan setiap malam mulai pukul 20.
Bagi yang membutuhkan renungan Shalom pada pagi hari ini, dapat menghubungi WA yang telah disebutkan di atas. Renungan Harian Shalom. Renungan Harian Shalom ditulis oleh para hamba Tuhan dari berbagai gereja, saat ini didistribusikan secara online. Ruangan serbaguna. HKBP Kernolong memiliki ruangan serbaguna berkapasitas 350 kursi dan bisa dibagi menjadi 2 bagian. Bagi yang membutuhkan dapat menghubungi 1. Ibu Sinurat di nomor telepon 021 390 9785 atau 0813 8614 2835. 2. Ibu Sintua Rosmala Lumban Raja Boru Situmorang di nomor telepon 0821 1470 7797. Jam ibadah dan gembala. Ibadah dilaksanakan 5 kali, yaitu ibadah sekolah minggu pukul 7, ibadah remaja pukul 7, ibadah umum bahasa Indonesia pukul 7, ibadah umum bahasa Batak pukul 9.30, ibadah umum pukul 18 berbahasa Indonesia. Ibadah week setiap Selasa dan Rabu. Pelayan HKBP Kernolong. Saat ini HKBP Kernolong dilayani oleh 3 orang pelayan penuh waktu, yaitu Pendeta Robert Sontar Pandiangan MTH, Pendeta Teti Dorinda Sitompul STH, Bibelfrau Juliani Boru Tarihoran, bersama 21 orang sintua dan 8 orang calon sintua. Bagi Anda yang ingin didoakan dapat menghubungi Sintua Hotmatiur Tampu Bolon Boru Manurung di nomor telepon 0878 7547 8383. Segenap pengurus Renungan Harian Shalom menyampaikan salam kasih kepada seluruh pendengar setia dan pendukung acara ini, kepada jemaat Tuhan interdenominasi dan seluruh jemaat HKBP dimanapun berada. Kami juga menghimbau kepada seluruh pendengar Radio Pelita Kasih agar senantiasa melakukan protokol kesehatan yang dianjurkan oleh pemerintah. Kiranya Tuhan Yesus Kristus senantiasa memberkati kita semua. Horas.
dengan kebaikan dipuaskan hasratmu.